Bandom Baptist Church, Santi Lakshmi Debbarma, Mandoi Baptist Church, Nirmal Debbarma, Imao Baptist Church, Rabi Lakshmi Debbarma, Udaipur Baptist Church, Budurai Debbarma, Bethel Baptist Church. Hambai, borokno jotono ready tongna bagwi ang koinai. Koinai kisa na. Hambai, ang bo haino tini o chini sir Apurbo je kokthai ano rwmani, a kokthaino ang jaduni khorang bai khe Kaitorno lobnai, nai. Tai abo hai khe ano chubanai chini takhuk, chini dara kotor Rabindra Debbarma. Borokno, bono to norok baksa sininai no bangna hinwi uansugo, bo hinkhe tam kwrwng khoroksa belai khe. Bo radio Doordarshan rogo bo tamwi tongo, tabuk hinkhe Doordarshan rogo bo tamwi tongo, tabuk hinkhe bo chwng bai baksa no ek loge no chwng college o phwrwngwi tongo, Tripura Tribal Folk Music College o. Bono bo hambai, ano chubai mankha tini ni salo, bo Kaitorno manjakno.